그래서 다 도마 알람기니 신신 난겐기 파zo 긴둥이 돼 줌바도 Więc 줌바나도 najpierw 사다 chciałbym 알람 pozdrowić 긴둥이 wszystkich, 줌바 좀 요르도야 którzy 아니 słuchają przez 카트리 internet, 도시야 szczególnie mnichów i mniszki, 다데네 oraz 라카고기 wszystkich moich przyjaciół w Darmie. 만저기 Wszystkich pozdrawiam. 대바저기 거기 시에 왔다 대바저기 사회 대바 기주 Więc 슈네 딱게 teraz podczas tych nauk mówimy o 대야다 18 대바저기 szkołach. 클래스 Mówiliśmy 중에다 o tym pierwszym 어디 podziale 고스테리 na dwie szkoły a teraz 차지하다 przechodzimy do tego 다 podziału 텔라야 na podszkoły. 대바저기 중주 Było ich ponad 예비도 18 텔라야 다지단기 i 정규 난den기 슝 kiedy mówimy o tym podziale na 18 szkół, 공도서 조지 슝르 체라그 콜로 차리요래 to jakby 다 głównym 슝르 źródłem 체라그 콜레 나로네 wiedzy z północnego 다 przekazu 대바저기 지주도 jest, 마소는지 jest to 당보 koło 사회대니 rozróżniające 여비체 대야지 tradycye 주지 piśmiennicze. 내데미 대바사니 여비체 다디 Więc 나로네 ten tekst mówi 대신비 o tym, że były dwie główne szkoły. Pierwsze 장군제비라 szkoły, 자제가 Mahasangika i 대바고 Staviravada. 고축스럽고 I 당보디 najpierw sam Mahasangika 대신비 się 대바체 podzieliła na kilka podszkół. 디젤이야 아니 내데미 대바들이야 Więc 대야 ten dalszy 마하상기 podział rozpoczął się 고축스럽고 właśnie w Mahasangice. 제가 A 다 dopiero 디신데베 później 고르테 가상 시시나 다디 Staviravada zaczęła się 내데미 dzielić 대바 na kolejne podszkoły. 텔라야 아니 Poprzednio 게마르데 mówiliśmy o 가서 슈네 podziale na 또 podszkoły 디고르디 w 슈루 Maghasangicy, a 제라베 콜로 dzisiaj przejdziemy do 시자시네 Staviravady. 마 슈아드리 Więc najpierw 다 텔라야 내데미 opowiem o tym, 대바들이야 jak ten proces 대바 podziału 기딩디 Staviravady jest opisywany w 킹 północnej 두저지 tradycji, bo są dwa 중도가 아니 różne 예라가 jakby 대바 przekazy, dwa różne 된 도베이나 wyjaśnienia. 아니 주지 중도 Więc 대야지가 zgodnie 슝루 z tym 제라베 콜레 przekazem 나로다 Staviravada podzieliła się 7 razy. Znaczy 7 razy dochodziło do podziałów doszło i ta Staviravada podzieliła się na 11 szkół. I głównym źródłem, na którym się opieramy, jest właśnie to koło rozróżniające tradycje piśmiennicze. 나다 도스 쉬는 저거 말로다 대야 슝루 대야로 좀 양해는 되네 Myślę, że bez 로스음견이 쉽게 무슨 slajdów będziemy 거로야 mówić. 내린 대바 능글이야 Więc 대바만 mniej więcej 고르지 300 do 400 다만 그 lat po 지켜리 다디 po 나로네 아 parinirwanie 게마르 Buddy, 대바 망고 시디 Staviravada zaczęła 나로네 się 아니 dzielić 야라가 대바 na kolejne 쪼시라고네 podszkoły. 니여블 디니보드 가르레스 Najpierw 아니 podzieliła się na 탐지 dwie 예브로 대바다 podszkoły, 네모비 대바다 니샤네 takie swoje, które nazywają się 대야 Sarvastivada i 기딩 Vatsiputriya. 당보디 거디 중벌에 쉬비나 기딩 당보디 I ten pierwszy 슈누 podział 치라그 콜레 nastąpił 나로야 em, 음 zgodnie z tym kołem rozróżniającym, tak, nastąpił jakieś 300 lat po 아니 대바 parynirwanie Buddy. 네데메 뒤중세 제스슈네 스타간다 네데메 대바디 아니 Tam w 상인 tym 양해는 tekście opisuje 되고 się, że Staviravada przez 숨겨 jakiś czas jakby trwała, 무슨데 zjednoczona, 나로래야 아니 쩌방 가시 중지 i 쩌바디 dopiero 300 왕디 lat po 아니 parynirwanie 탐지 Buddy, 예브로 대바 탐지 bo 예브로 pojawiły się 대바 jakieś 야라 różne 참고로 슈마르 대바사 niezgodności 디제지가 아니 pośród 응원기 내내면 대바 em, e, 거리 i 대바사 대바니 충분히 말했어 I wtedy doszło do takiej podziału na dwie szkoły, na 다 관계들이 기딩 당보텔이야 Saravastivadę, 물론 니게 mm, 나로래야 e, 아니 에 czyli 기딩 tak zwaną 당보텔이야 starą 대바니게 나로래야 아니 Stawiravadę, 내레미 która 대바다 później 슈디 była również 고스 znana 아니 jako Haimavata, 관계들이 czyli 대바사지가 탐지에 불마베 대바사지 니 슈바레스 관계들이 대바사지 Haimavata czy 가레 Himavata. 슈비나 em, 대사로 ta 탐지 Himawata 양해디 to 내덴바디 to 개베 była 제수 szkoła, 딱고랑기 mm, 싸웨기 내덴기 대바지 오르바 czyli 싸웨기 내덴비 대바디수 아니 루부 간생기 초리야 내베체네 아니 델이야 슈 대비인데
Więc po tym, jak Stawirawada podzieliła się na... Aha, po tym, jak Stawirawada podzieliła się na te dwie główne szkoły, była ta Sarvastivada i Vaisiputriya, to jeszcze jakby stara Staviravada, czyli tak zwana stara Staviravada, jakby zachowała się jeszcze w Himalajach i dlatego była nazywana Haimavata, bo wtedy Himalaje były nazywane Himawat, Himalaje. I ponieważ w Himalajach nadal praktykowano tą starą Stawirawadę, nie żadną podszkołę, tylko tą starą Stawirawadę i jakby tą podszkołę właśnie nazywano Himawata. Sarvastivada, zgodnie z tym przekazem północnym, z tym kołem rozróżniającym, Sarvastivada była najbardziej wpływową spod szkół Staviravady. Sarvastivada, ta nazwa oznacza ci, którzy mówią, że wszystko istnieje. Wiesz, oni uznawali, że wszystko istnieje, że zjawiska istnieją naprawdę. I dlatego byli nazywani Sarvastivada. Więc to był jakby pierwszy jakby podział, tak? Czyli potem z tej Sarvastivady, więc to był pierwszy podział, potem z tej Sarvastivady wyodrębniła się Vatsiputriya. Vatsiputriya czyli mniej więcej pod koniec III wieku przed naszą erą ona powstała. Wygląda na to, że w Sarvastivadzie jakby właśnie ona się wyodrębniła z Sarvastivady, nie ze Staviravady, ale ze Sarvastivady. I potem stała się jakby została się odrębną szkołą. Ona jest znana z tego, że jakby twierdziła, że istnieje jaźń niezależna od naszych 5 skand. Tak, czyli jako jakaś taka odrębna jaźń istniejąca poza naszymi, nie wiem, klesiami, zmysłami, świadomościami i tak dalej. I nazwę wzięła od Arhata Vatsiputry, który założył, który pierwszy wyodrębnił tę myśl i założył tą szkołę. Później trzeci podział nastąpił również w III wieku po parynirwanie. Ta Vatsiputriya z kolei jakby rozdzieliła się na kolejne 3 podszkoły. Czyli jakby w jednym wieku doszło do kolejnego podziału na Dharmotariję, Badrayaniję, Samatiję i Sanagarikę. O, te 4, przepraszam. Wygląda na to, że 4. A chyba, że Dharmotariya, Badrayya to jest jedna nazwa może. Potem Samatiya i Sanagarika, czyli te 3 wyodrębniły się w Vatsiputrii.
어디 가능도 어디 나도 잘해서. Ale coś ten komputer nie robi tego, co chce robić. Co ja chcę, żeby robił. 그래서 나 Nie, 때문에 jednak 4 to były. Czyli 제디 y, 출. 응? 상수로 대시와 대시와. poczekajcie chwilę. 간다 전에 가르쳐다. 제디 수배 걸려야 Tak czy inaczej, 땜바니데 로숨게 나와래야. podczas tego 네 trzeciego 몽고루데 podziału 대버숨 mm, 수고레스. mm, 다 되나 대버숨부디 가르 쉬비나 안에 znaczy tutaj jego świadomość mówi o 대화가 3 szkołach, a ja widzę 4 wymienione, więc nie wiem, co z tym zrobić. 최소업에 Czy 대해서 to były 3 czy 4? 최소업에 Dharmatariya, 대해서 pierwsza była pierwsza. 최소업에 대해서 아디 가르치는 김새 가리왕게 Y, 최소업에 대해서 Nazywa się ta 쉬비나 jakby 최소업에 ta 대해서 nazwa 아디 pochodzi od 아니 템버 최소업에 아디 아니 사고되네 Darmotary, czyli założyciela, tak się 다 nazywał założyciel tej 삽들체시 szkoły, tej 템베 최소업에 podszkoły. 대화 처리에 인도산에 아니 최소업에라고 김새 대레스 다들 상부부에 대해서 상부부에 대해서 좀 Potem 상부 była 코스디 Badrayana. 사도 제발 되네 정말 인도 E, 아니 Również, 대바테네 również 상부부에 대해서 nazwa 소레스 pochodzi od imienia 꾸인기 꾸베 założyciela 대해서 Badrayany. 되게 대 꾸인기 꾸베 대라고 김제 Potem 가르 처리나 była 다 Samatiya, 제단기 대바 에 저다디 네모불리케 czyli tak zwana 네모비 대바리케네 대바 시여베 대바 시여베 나로네 wszechszanowana, czy 아니 몽구 wszechszanowana 춤추 szkoła. 조르부디 E, 가라스나 To była 다 jakby 꾸인기 꾸베 najsilniejsza, 대야 몽구베 대바 najbardziej 차기 wpływowa 가라스 podszkoła, która wyodrębniła się 가라사다 w tej 대바티기 뉴질이 Vatsaputri. 미망부 케네다 Była 츠조시 szanowana 양상 przez 디 jakby, czy też 김삼데네 akceptowana 닝토랑 przez bardzo 꾸인기 꾸베 bardzo 대야 몽구 wiele 꾸베 대야 osób. 미망부지기 Wiele osób 대야 jakby 케네 츠조시 양상 akceptowało 디 założenia tej 김삼데네 szkoły. 아니 몽구베 대바 따고 김젠지 대차디 거레스 자자 네미 부 대발레 계획 대바 시 나로네 다 뚜슈 시슈에로 버스나 다도 간다 네미 부기 대바 코랑기다 Więc to była 류지 jakby taka 좀 시슈베 najważniejsza z tych szkół 몽구베 대바 차기 거레스 pochodzących od 다데네 Vatsiputri. 총기를 주베 대사 제이 나로라 나기를 네베 대사 Potem jest 시용리도 Sanagarika. 다 총기를 주기 대사 나기를 대사 부지레베 Sandagiria też się nazywa, 다데 czyli, 텔레야 민주 따고 김제 czyli to 가르사나 można przetłumaczyć albo 아니 jako szkoła 6 대바디기 miast, albo 리즈디 szkoła 나세나로 나기를 Leśnej 시주사데네 Góry. 나기를 위대 Być może chodzi o to, że ta sanga tej szkoły mieszkała w lasach w pobliżu 6 miast. Być może. 다 종계치 뭐 주사여봐 종계치 뭐 주기 년점래야 Było wtedy 괴디 takich 뭐 6 wielkich 나 miast 나세마 되게 시주의 w 인상 tej części Indii i te 종계치 wielkie 뭐 lasy 주기 인상 안 rozpościerały 삼점 się właśnie 종계치 wokół 뭐 tych 주에 miast. 대해서 한 삼점지 한 Więc 나기를 dlatego 대해서 미 czasami 땅땅 nazywa się tę 코라나 szkołę 아니 Sanagarika, 따가다 대버지기 czyli 조사하다 그리면서 szkołę 6 miast, albo 다다 Sandagriya, czyli 최소바다 상부부에 szkołę 대한 소백이 네모 Leśnej 먹을래 Góry. 계획이 대바 15디 에는 츠지지기 된다래야 츠지지기 르제기야 달래 Więc razem 4 어디로 szkoły 계세네 에는 wyszły z 네모 부에 대바 Vatsiputri. 가가
소소 걔는 대바시 I tak 충분했어. naprawdę bo przekazy 다들 mówią, że te 개딩 4 szkoły 집어디 wyodrębniły się tylko dlatego, że 개딩 nie zgadzały 집어디 się co 가지고 do 됐어. interpretacji jednej strofy w tekście. 개딩 I ponieważ nie zgadzały się co do 개딩 두 interpretacji 됐어. jednej strofy w 개딩 tekście, 두 rozbiły się na 4 탐지 szkoły. 연예기 대발레네 Potem doszło do 사 4. 사도베 podziału. 대바사데 개비 그랬어. To wtedy Mahishaishaka, 뭐 잡아 ta 당연히 szkoła, 내버서 대바 탐지 wyodrębniła 여버로 się ze 사전기 Sarvastivady, z tej 대바 pierwszej 대바스 jakby 뭐 그것도 Sarvastivady. 다오나 때 사전베 대바스 제제라고 하기 김세는 미 통일부 Vaishya 대외가 Shaka 수행이나 to 대바 디기 oznacza södö władcę 쟁게기 ziemi. A to dlatego, że 브라마 당부 개버 샤나와레스 jej 개버 założycielem był król, 개버 진제 który 시부다 jakby 러브 porzucił tron, 총체 został mnichem, 대바 떡베 갑다 urzeczywistnił 시샤레스 prawdę 그래도 프랑의 취업을 때는 쓰지 i 좀 mówiło się, że on jest takim władcą, 프랑 당부 개버인데 który opiekuje 치즈네 się 러브 ziemią 총회 poprzez darmę, nie 취업을 때는 poprzez 쓰지 좀 panowanie, poprzez 그래 bycie 참 królem, ale 대자 poprzez darmę. 디금세는 때는 아니 사연비 대바스라고 하기 민 드레스 아 다들 기팅 아까 기팅 당부 니버 이럴 노르도 숨바 Później 시바도 doszło do 5. podziału. 아까 개바스케면다 기팅 당부 Brakuje 니버 mi kilku 숨바 slajdów, jakby 시바레 zgubiłem je. 기팅 아바 충분히 Zgubiłem 3., 4. slajd. 다들 기팅 아바 차례 기팅 아바 때 가지고 충분했으나 상계 양해를 되는 Więc teraz dochodzimy do 5. 로야 podziału, 아니 również w 사도엔 III 되게 wieku po 나로네 추승 parinirwanie. 개비 다들 기팅 주가 때 가지고 Z 충분했으나 tej 델로티게 Mahisasaki, 나로네야 z tej 아니 szkoły 탐지 연예 wyodrębniła się 개베나 Dharmaguptaka. 대발에 아니 유승기 대바다 로상의 대바사 아니 개비 다들 기팅 듬바티 A 델로 później 뒤게게 로야 안 탐지 여버만 대발에 Kasyapija, szkoła 너데 말에 Kasyapija 대바 wyodrębniła 토마 się 말에 ze 대바사 Sarvastivady. 다 딘데 쇼인 Em, 다디 나로네 탐보 추승의 대바사 I 추승의 potem, 대바들이야 추승의 więc, 대바시 민다고 할 김선 więc 다른 najpierw 사람이다 przejdźmy do tej Dharmaguptaki. 아니 Ona 다르마 nazywa się 굽다샤지 Dharmaguptaka 줌버제기 dlatego, 아니 쓰드 셰샤베 że 단지 대바 인상 gdyż tak 디게게 nazywał się 추승의 mnich 대바사 Dharmagupta, 센터리스 który 그래서 다르마 założył 굽다샤디 tą podszkołę. 벽에난 규리온데 삼삼 최배바 규장에 된데 영대 요래 난 삼삼 추승와 규장에 된데 영대 요봐 규 Dharmagupta 대만의 znaczy 라지게 다가서 opiekun darmy, 다가나 다르마 굽다샤 탐지 mm, 세드 소드 제샤베 대바차리 요레스 tak czy 다들 inaczej, 기딩 주거데 ene 탐지 예버마베 대발레 ta nazwa pochodzi 유승의 od 대바 imienia tego założyciela, tego mnicha. 유승의 Potem 대바사 doszło do 6. 유승의 podziału, 대바다 gdzie 로상의 대바사 podczas 쭈브레 którego ze 다 유승의 Sarvastivady 대바사지 wyodrębniła się jeszcze 충분했어 jedna szkoła 유승의 Kasyapija. 대바사데 응은기 장송 자기 응은기 장송 유승사 Kasyapija znaczy 아다 아주 szkoła 유승셔 dobrego 보이나 roku. 상계 로마 유승셔 다대야 응은기 장송 유승사 되게 르귤이 좋아 근데 Jej 인자 założyciel 디금전 때는 był, jak 유승시 pamiętamy, 제사 다 장송 유승사 르귤이 był 좋아하기 내내지기 uczeń Buddy 삼도 제는 Kasyapa 좋은 i ten 유산에 jakby założyciel 디금전 tej 때는 szkoły 대박 프라마 był jakby 유승이 대박았어 potomkiem tej rodziny 유승기 대박았어 Kasyapy. I 그래서 dlatego mówiło 다들 się, i to 기딩 była jakby 듬바데 znana jakby 상계냥에는 되는 로지게 sprawa, że on 참말이야 jest tym 탐지 여벌만 potomkiem 대발에 rodziny 너데 말에 대바스 Kasyapy, dlatego nazywano tą szkołę Kasyapija. 너데 말에 Potem doszło do 대바사디 7. podziału. 다 E, 너데 말에 400 lat po 대바사디기 parinirwanie Buddhi z tej szkoły 프랑 캐주얼 Sautantrika, 가르쳐리는데 z tej szkoły 대바디 응배 Sarvastivada 델레디 wyodrębniła się 소리야 그것이 가지고 진짜 Sautrantika, 미제바 소 Sutrantika w zasadzie 노디 powinno się 고고지소 mówić. 첸데도
I ta szkoła nie uznawała Abhidharmy, nie uznawała tych jakby nowych nauk, jakby subtelnych nauk filozoficznych o Abhidharmy, wyjaśniających, czym są zjawiska, czym jest świat i tak dalej, tylko opierała się wyłącznie na sutrach i że to właśnie intencja, myśli zawarte w sutrach są jakby podstawą, powinny być podstawą dharmy i stąd nazwa. S- I, bo ponieważ Sautantrika w zasadzie powinniśmy mówić Sutrantika, to znaczy, że szkoła sutr. Inaczej, inną nazwą dla tej szkoły była Samkrantivadin, czyli szkoła przenoszenia, bo gdyż ta szkoła jakby uznawała, że istnieją jakieś takie nasiona, jakieś elementy, które są przenoszone z jednego życia na drugie. To było ich jakby główne założenie, które tą szkołę wyróżniało. Więc w tych wszystkich podszkołach były podszkoły, które były podstawą dla Theravady, były podszkoły, które były podstawą dla Mahayany, były podszkoły i tak dalej. Później ta Sutrantika była bardzo ważną szkołą, z której wyodrębniły się z której wyodrębniły się ważne jakby tradycje filozoficzne później w Indiach. Na początku to była mała szkoła, ale potem zrobiła się bardzo ważna. Teraz przejdźmy do tego samego tematu. Jak ten sam temat podziału na te szkoły jest omawiany w południowym przekazie, w tekstach południowego przekazu, czyli na przykład w tym, tak jak mówiliśmy już w Dipavamsie i Mahavamsie i w komentarzu do debat. Te przekazy również mówią o podziale na 11 szkół. Więc w tej południowym przekazie oni mówią, że w tych jak mówiłem, oni się nazywali, siebie samych nazywają Vibhajavada, szkoła Vibhajavada. I oni uważają, że oni są tą pierwotną Stavirawadę. I to jest opisywane właśnie tak jak mówiłem w tej Dipavamsie, Mahavamsie i komentarzu do debat. Mówiliśmy o tym tekście poprzednio, że to był ten tekst Puta gorszy, tak? I w tych tekstach, w tym w tych tekstach obecnego południowego przekazu pewne rzeczy interpretowane są inaczej niż w kole rozróżniającym tradycje pośpielnicze, gdyż mówi się, że Więc autorem tego koła rozróżniającego jego autor należał do szkoły Sarvastivada, tak? Więc on opisywał, że tak powiem, od wewnątrz, jak ten podział wyglądał.
I jego interpretacja jest różna niż to, jak później opisywały to szkoły tego południowego przekazu, czyli tak jakby południa Indii, dzisiejszego południa Indii. Teksty południowego przekazu również mówią tam mówi się, że niektóre mówią, że przed panowaniem króla Asioki, niektóre, że po panowaniu króla Asioki, że buddyzm podzielił się na te dwie pierwotne szkoły, Stawirawadę i Mahasangikę. I te dwie jakby pierwotne szkoły po tym więc jakby co do tego obie tradycje się zgadzają, tak? Ale dalej ta południowa tradycja właśnie mówi, że oni są tym Vijayavadami, czy też Tambapaniyami, tak? Czyli tą oryginalną Stawirawadą. A wszystkie pozostałe podszkoły, które się wyodrębniły i które pozostały, są utrzymywane w północnym przekazie, to są jakby jakieś takie odpryski od Stawirawady. To nie jest prawdziwa Stawirawada. Więc oni uważali, że ta Stawirawada, czyli ta pierwotna, jedna z dwóch pierwotnych jakby szkół, była najważniejsza i że oni utrzymują tą Stawirawadę jakby w taki nienaruszony sposób, natomiast pozostałe szkoły są mniej ważne i to właśnie one pozostały w tym południowym przekazie, przepraszam, w tym północnym przekazie buddyzmu, ale one są nieważne. I ten południowy przekaz oczywiście to jest dzisiejsza Theravada. Więc oni, te teksty również zgadzają się co do tego, że najpierw zaczęła się dzielić Mahasangika, a potem dopiero doszło do podziałów w Stawirawadzie, więc oba przekazy jakby tutaj się zgadzają. Więc tutaj są jakby cytaty z tych tekstów południowego przekazu, że ci, którzy podczas Wielkiej Rady doszło do pierwszej schizmy i pojawili się pierwsi heretycy i potem pojawiła się nowa szkoła Gokulika i Abodohara, pojawiły się doszło do pierwszego podziału. A potem dwa podziały, doszło do kolejnych dwóch podziałów w obrębie Gokuliki Bahusataka i Paniati Biku. Panitavada. Paniativada, czyli Prajnativada w sanskrycie można by było powiedzieć, tak? Albo Chaitika, czyli szkoła stóp. Więc to było te 6 szkół Mahasangiki. Tak? Ten pierwszy podział w obrębie Mahasangiki. Zaś podział w Stawirawadzie opisywany jest w ten sposób, te teksty głównie mówią o tym, że dwie szkoły najpierw się wyłoniły ze Stawirawady, Mahimsasaka, czyli pewnie ta himalajska, i Vajjiputaka. Potem doszło do kolejnej.
ane Tutaj po sumi prostu te tuwe nazwy też są inne, dlatego że wongla one są tuwe podawane w tinte pali, chiga. a nie w sanskrycie. Ta dine I w ya zasadzie, saten de więc deba w Kurang zasadzie jest nanglo wiele, ne ya wiele deba podobieństw ngi do chebares takiego kare kebares północnego kare tisung de przekazu, taba tak? tamze yobrama Potem, chebares. potem Chaza pojawiło tabzulu się ya dwie tamze szkoły, yoy na di wyodrębniły się z tada shurung Mahisasaki. chergyo la soba tizui nanglo la tamze yoy ne deba le pa sadyo be deba kebares labarwa. Tada lugyu nangde ngi nanglo la tamze yoy na I deba sadyo ki Dharmagupta debe i yela ki debe soba Sabhavitivada, ki czyli Sarvastivada. yela ki E, yingla ki soba chi e, yela ki nyingla ki soba chi ta kanda deba chungyu cheba ta shabe soba chi tindi chi yore. 다 되네 딘지엘야 탐제에 대바 될 대바지 개발해서 가르스는 무슨 대바 개발했어. Więc 무슨 대바 tutaj 될야 대바지 są pewne 개발해서 가르 różnice, 개발해서 dlatego 포럼을 że na 대바 przykład 사람들 mówi się o jednej szkole, 야 że nie 포럼을 powstała 대바 코랑 z 나로 oryginalnej 대바지 Staviravady, 개발했어. ale 대가라서 że 도대만 powstała z 대바서 중요해서 Sarvastivady, czyli jakby już spod szkoły, więc tutaj są nieco inne interpretacje, ale ogólnie mówiąc, nazwy tych podszkół są podawane w pali, nie w sanskrycie, ale w 다 zasadzie one się 비균자된 다 pokrywają, 되네 to znaczy te nazwy się 연락이 pokrywają, 대바지 czyli 지단으로 뒤다 되고요. Kasapika to jest ta Kasiapika, e, 다오나 루규 Sutavada to 나대기 jest 루규 전주 Sutrantika, 나대기 czyli ta szkoła sutr, 더 była 중국체가 nazywana 그 Sutavada. 버블리 버블리 개발조 가라가려 슈비나 개발조디 Więc jakie są 정규 나대 główne 이제 różnice 나로래 pomiędzy tym, jak 탐제에 ten 대바 cały podział 대게 대베 jest 초신도 보지 interpretowany w tekstach 인지조는 północnego i 대대비 대베 południowego przekazu? 인지조인 버저 보지 근데 소용 알았어 게다 루규 Główna 나대기 różnica polega 나로래야 na tym, że północny przekład 동럽체가 다 uznaje, 다른 że 중국의 Sarvastivada była jakby 린겐들로 głównym 서버나와 głównym 디제브로와 사대비 trzonem 대베 개발해서 연락이 Staviravady. 하나 닝락이 대베서 연락이 닝락이 서버지 근데지기 대바 중준도 지지 알았어 Natomiast południowy 다디 przekaz 린더로 uważa, 대바 że 시시 Sarvastivada jest 알았어 taką pomniejszą szkołą, która 다다나 시기 wyodrębniła się z innej 시가랄이야 podszkoły, 다르게 아니 코란주 남바디즈 코란주 z 수수도 tej 내기 남바르베 대바 Mahisasaki. 남바르체데 마베 대바 임베지 무지치가 알아 무지치기 예베체 다나 쿠즈 갈라고 그러잖아 데메기 네댕기 데베기 Ta szkoła 인제 양나로서부터 Vibhajavada, czy 코란 소인지 Tambavamniya, 알아봐 wyodrębniła się 다야 그 ze 탐제에나 Staviravady 디즈지 갈라고 i 그러잖아 다 jakby 데메기 네댕기 zagościła, 데베기 인제 zadomowiła się na 양나로부터 Sri Lance. 탐제에나 I 있어 teraz 다버도 아주 tradycja ze 별이 Sri Lanki uważa, że jest tą 시탐제에 oryginalną Staviravadą. 따가나 아주 딱 별로 W 시탐제에 szczególności 중소 jest 탐제에 Mula Sarvastivada, która jest 다 탐제에 utrzymywana, 저쪽에 버티는 세베 Mula 따가나 Sarvastivada 딱게베 jest 인제네 utrzymywana 중국도 obecnie 소용도 w 버티는 Tybecie, tak? To jest ta podszkoła, która jest 시탐제에 나슬라 탐제에 utrzymywana w Tybecie. 나슬라 시탐제에 나라 대바 탐제에 힘을 버지 이제 숨도와 다디 초직네 거라 수수이 대백 촉신으로 기전으로 인사 Więc Mula Sarvastivada znaczy jakby rdzenna Sarvastivada. Więc w zasadzie Tybetańczycy uważają, że są tą rdzenną Sarvastivadą, tak? Że są korzeniem tych wszystkich jakby podszkół. Więc, więc 아주 별이야. 다 탐제였는데 시우직 자침부 자치 다. w 다 tradycji tybetańskiej uważamy, że Mula Sarvastivada była tą najważniejszą szkołą i że to jest ten rdzeń, że to jest ta rdzenna tradycja pochodząca od Buddy przez rdzenna Staviravadę. Natomiast tradycja Theravady ze Sri Lanki uważa, że to oni są tą główną szkołą Staviravady. W tekstach pojawia się również taki opis 18 zewnętrznych szkół. Głównie w tekstach Dipavamsy, w tych południowym przekazie, mówi się właśnie o takich 18 szkołach zewnętrznych, czyli to są takie, oni to można powiedzieć, takie szkoły heretyków.
제가 że niektóre z nich wyłoniły się z Mahasangiki, niektóre ze Staviravady, ale one już przestały być buddyzmem według tych opisów. 대술이야 치료기 대바사로 질라고도 와 치료비 대바 Ponieważ miały osobne, w tej południowym przekazie, to były podszkoły, zewnętrzne podszkoły, zewnętrzne szkoły, że one za bardzo odbiegły od oryginalnej szkoły buddyjskiej. Więc według tych tekstów była jedna szkoła, która była faktycznie oryginalnym buddyzmem Sthavirawadą, która teraz przekształciła się w Theravadę, natomiast te wszystkie inne podszkoły to były jakieś zewnętrzne szkoły, to już nie był buddyzm. Czyli Theravada jest jakby takim drzewem porównywane do takiego drzewa buddyzmu, który ma taki duży trzon, natomiast reszta to były jakieś takie odrosty od tego drzewa, jakieś takie wręcz nie odrosty, tylko takie pasożyty na tym drzewie, które wyrosły. Natomiast inne teksty mówią, że to nie dotyczy tych głównych podszkół. Theravada uważa, że te 18 zewnętrznych podszków to były w zasadzie te podszkoły Staviravady. Natomiast inne teksty uważają, że oprócz tych 18 głównych podszkół były osobne 17 czy 18 zewnętrznych szkół, które już nie były buddyzmem. Więc w różnych tekstach widzimy inną interpretację tego, co to były te zewnętrzne szkoły. Więc z tego powodu, jak spojrzymy na południowy przekaz tej dzisiejszej Theravady, więc oni uważają, że tych 5 podszkół Mahasangiki i 6 kolejnych podszkół Staviravady to było te 18 zewnętrznych szkół. I że potem doszło do kolejnych podziałów na kolejne 18 podszkół. Więc na tym jakby zakończymy już omawianie tych tekstów południowego przekazu Theravady, więc teraz przejdziemy do kolejnego punktu. Myślę, że dobrze by było, myślę, że dobrze by było zobaczyć, jak Mahasangika, czyli szkoła, która już dzisiaj nie istnieje, żadna z tych podszkół, jak oni opisywali ten cały podział na podszkoły. Bo to, co dzisiaj jest południowym i północnym przekazem, to wszystko była Staviravada. Mahasangika w zasadzie do dzisiaj nie przetrwała, ale jej teksty przetrwały w chińskim przekładzie. Jednym z tych tekstów jest Sutra Pytań Shariputry. Tak ona się mniej więcej nazywa. Sutra Pytań Shariputry. Mówi się, że był taki król Pushya Mitra, który zabronił nauk dharmy, w związku z pewną dysputą dotyczącą zmieniania nauk Vinaya. Jest ta sutra pytań Shariputry. Jest tak, jak wcześniej mówiliśmy o tym północnym przekazie, czyli tym
대한 셔리뷰 슈빈 도티 w 나로라 아니 po 자가 północnym przekazie, czyli 나와상게 tym 말이야 kole, 대바치 수 gdzie zachował się ten tekst koło 대바 길수베 rozróżniające 달라 tradycje 자베 대바 piśmiennicze, 계획 mamy 겐다 południowy przekaz 다나 시 dzisiejszej 네네 Theravady, 대바 czyli 타신 wszystko, 대베 to 링 była, 투라 oba to 겔라베 jest 대바 dziś, to była 계획 kiedyś 돈지 Staviravada, 디수 natomiast 테라야 Mahasangika, ta 다다 szkoła nie 셔리뷰 przetrwała, ale 나댕기 przeszkały jej teksty, 이제 czyli właśnie 셔리뷰 głównym z 나댕 tych tekstów 나노디 jest ta 탑진이네 sutra 이제 pytań 도로 제나서 Shariputry. 콜로다 루규 나데 네덴 대베 이제 링데 도로로 써보다 먼저 I ten 코란기 opis 봐 dotyczący 대바바 기억이 podziału na podszkoły różni się 내가 od 그다 tego, jak one 사회 są 대바 기수 코란 opisywane w 콜이라나 Stawirawadzie. 로 다티티스 뭐슈가 메르지도 사회 대바 Czyli na 기한 przykład 루긴 ten 코란이랑 tekst 달라 inaczej 주로 opisuje w ogóle do 제베 tego, jak 수제기 doszło do 빠침이 podziału na te 신강 dwie 다들 쉐기 pierwotne 잡았다고 podszkoły, dwie pierwsze 쉐기 podszkoły. 잡았대다 루규 난데기 이제 나는 이제 룽제 Mówiliśmy, 노름에 że 그 o tych 공항에 5 그 punktach 시주 류에 잡아 Mahadewy, tak? 그들지로 투버에 숨겨 봐 대담은 저 쉐리비 Albo, 슈빈도에 나와 가르쳐라 albo 사회 10, 대바 10 계약에 takich 계부 신예사 zabronionych, jakby 10 zakazów, które pojawiły się. 무시양 믹드랍사디기 Natomiast w tym 무시양 tekście z 믹드랍사디 Mahasangiki 계부 mówi się o 신예사 królu 대왕 대왕 Pushamitrze, 중세 뒤 나와상게 który, 대벌로 대벌로 który 제베야 był 아니 대바 양가 바로 용사네 królem, 아니 który 듀어 zabronił 게로 타 praktykowania 뒤 buddyzmu. 겐지 중세 텔라 댄시네 아니 I potem 사 jak król odszedł, 사회 jak 대바 ten 계획 zakaz jakby przestał obowiązywać, 다그다 to 계부 wtedy jakby 부시아 doszło do 미드랍사디 계부기 podziału 무리아 게르 na 구딩 poszczególne szkoły 로샹게 buddyzmu. 무리아 게르사디 Więc ten 계부하신 król 거예요 Pushya 딩 구딩 로샹게 e, 어 więc 슝기 게르 król Pushya 우두체게 jakby 우두체 그들지 zdetronizował 계부 dynastię 기리샤 Maurya, 계부도 którego głównym 다 królem był 계부 코란 Ashoka. 중시 출루를 가고 예베 낭발로 당보 예베데 벌써 용자로서 I 이내 założył 사회 대바 dynastię 계획 Shunga. 돌려야 계본디 요아래 제다 I 셔리비슈빈 도 oni 나마도 bardzo 송어래 wspierali 송어라 이나디 braminizm, 딱 religię 계본디 셔기 bramińską i 딱디 byli bardzo 벌써 źle 나가도 nastawieni do 미송아래 buddyzmu. 송어라 강다량 디 Chociaż 기럽 로직도 współcześni 튜미인자 마데바 uczeni uważają, że to 딱디 나오래야 nie było do 대바 końca tak, 사회 대바 ale 계획 tak 견자 jest to 가리 często 얘기 opisywane. 좀 현나 말아 송어 가르 송어라서는 얌정데 당보 계부 계베 신예사 되게 최대식 때번도 Więc więc mówi się, więc jakby te teksty mówią o tym, że ten król Pushyamitra zabronił praktykowania buddyzmu. Potem jak ten zakaz został usunięty, to buddyzm jakby już nie był jednolity, tylko podzielony. A dlaczego? Dlatego, że że starsi bikszu zmienili winaje. Jakby dodali wiele punktów, zmienili, stworzyli nową winaję. Więc później było i wielu nowicjuszy jakby polegało na tej nowej winai. Więc aby to doszło do pewnej jakby dysputy na ten temat i wówczas król zebrał całą stangę, rozdał im czarne i białe takie kijki i kazał im głosować. Więc czarne kijki reprezentowały tą starą winaję i mniej więcej 1000 mnichów jakby zagłosowało za tą starą winają, natomiast białe kije reprezentowały nową winaję i tylko 500 czy też kilkuset mnichów zagłosowało za nią, ale pomiędzy nimi było dużo starszyzny, takiej mniejszej starszyzny. I według tego przekazu Mahasamgika to była ta starszyzna, która z jednej strony była w mniejszości, ale z drugiej strony chciała utrzymywać stare, niezmienione zasady Vinai.
딘데게 누가 Natomiast 사례 되는데 Stawirawada to 미장 jakby 유인에 따바케베기 내려만 말레스 polegała na nowych zasadach Winai, czyli 아 다디고 na 사회되바 tej, 기술 na tej, 기술하는 było 샤베 ich mniej. Ogólnie 다 było, 되네 Stawirawady 디젤에 było 야마르 mniej, 되바 기술 wyglądało na 셰베 to, 걸려야 ale było pośród niej 다다 było 테레비 dużo 주변도 나가 starszyzny 살송은 i, 했으나 em, 나데르 i, 로스게 말레 i z tego 디소 wyłoniła się 쩌바들라 właśnie 때나 탐에 Stawirawada, to znaczy czyli 고마워다다 taka 딘데 szkoła 셈베 다간다 고바든지 마모도 z 주고레스 dodanymi jakby 제 ekstra 말에 스바비다 zasadami Winai. 안에 당부 내데 대발레 대바 니쇼 제 W tej 가라레스라 sutrze 내데 pytań 대바다 Shariputry 내메 właśnie to jest opisywane, że 난 mniej 내내 więcej 부이 대발레 대바 시초 300 lat 최저베 po, 대발레 po 삼베베 대바 parinirwanie 니쇼베 탐제베 고레스 Sarvastivada i Vaishyaputriya się pojawią 되네 i zaczną 탐제에게 대발레 대바 dysputę. 시초 말레 Znaczy to tak, 사데베 대바 대바 mówi 고레스 mówi się, że to jest ta sutra jakby 다 사데베 대발레 przepowiada, 롱게기 jakby 부 Buddha przepowiadał 답을 ten 대주 podział. To 안에 tak 대바 jest, tak 니쇼스 jest w tej sutrze 롱게기 opisane. 부이기 딱 I 간다 wtedy 밍라 z Vatsiputrii 마dim베세세 pojawi się 페레데네 대바 Dharmakota, 니쇼 말레스 대한 최선을 Dharmakotara, 다하겠습니다 Badrayaniya, Samitiya, Sanagriya i tak dalej. 다 내대비 대변 나로네 기디 니베 걸려야 대변 니 shum버레 위수비 대바던 노대와 사 shum버레스 양 델로 쉽게는 내베 걸려야 내대비 Więc 대바 najpierw 대바 시 Stawirawada 포함이 대바사 podzieliła się na shum버레스 Garmaguptę i 제제 나간다 Sabadriję, potem na Kasia, 내대비 대바리 기술 대비시 na 다 되네 니바디 na 난 되는 로 Kasiapiję 니게 i 말레메 Sautantrikę. 디소스 따와 미팅 발레 되네 긴디 패진 대발레 아니 다 대바마도 Później shum버레스 w tej 다제 samej 가라가라 sutrze mówi się, że 400 델로 lat po 니게 나로 parinirwanie 패진 대발레 대바마 pojawia shum버레스 się 대방마와 가르사 타진 Samkrantivada, 지베든 czy też 직된되는데 차가르 Samkrantika. 마라도 테베데 따버마베데 디 nga chumbares E, tan delu sumge na lo ya lebe ko le ya kondu yebe deba nga bo ti na lo ne ene deba shinda kashi chumbares la chimbi deba sa ro bata I z tych, chöge ri deba sa ro bata chang ri deba sa ta dinde gi deba sum chumbares więc resum według deba tych tekstów karade to jest podział karina Mahasamgiki na chumbares tą je sewa sa Vyahavarę, dinde Lokatavarę, Wanda Kitikę, dechese ta digi Buhushritiję, pajin dewe Prajnaprativadę i tak dalej. Te dewa 5 szkół to kizi jest to są te główne da shiri szkoły shuwe Mahasamgiki, a dokun potem shuwe kolejne ta podszkoły się pojawiły podczas drugiego podziału, czyli to shidam Mahadeva, Chaitatika i dase tiri Uttarashaila. dora samsharan chigis Myślę, że na dzisiaj skończymy. To był podział na podszkoły według trzech jakby źródeł, trzech tradycji.